Asini roha madihamu doh dame. Nasian de bata ama dohot sian anakna Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Tabi jala horas narita salukna. Salom. Salam sejahtera. Damang dainang huria nahina holongan. Tatangingon ma hatari di bata. Ima janita partangyangan. Di enet sian turpuk epistel minggu tanggal 27 April 2025. Tersurat di buku Pangukapon Bidusada ayat 4 Sa'rodi ayat 8 Uzama bihita saluhna. Au surat misi Yohanes mandakoton nabi tuhuria nadi Asia. Asni roha madihamu doh dame sian ibana na mangului nang manguluhian jala naneng roh nang sian nabi itu todi na diadopan ni habang sana nang sian Yesus Kristus sitidangi haposani na parjolo tubuh sian akka nang mate si gonggom akka raja ni tanoon ibana do makaholongi hita jala dipalua hita sian dosakta mariti hite mudarna dijadian de hita gabi harajaun hamalimon di bata amanai di ibana ma hasangapon dot habugoon rodi salelelengna amin idama naroma ibana di bagasan obun idaw ni nasamata do ibana nang akka nang manulang ibana gabi mangangguhi bema saluhut bangso ni tanoon mida ibana ima tutu amin audo bonana jala ujungna ninna Tuhan debata nuain debata nang adokian naneng roi si gonggom saluhutna huria nahina holongan yama dipatupa sahalak raja lomba melukis balgado hadiah nabi narade ni rajai tu isema nagabe pemenang lomba lukisi itu Tuhan ibana ma tema lukisan ima hadameon kedamaian hidup sejahtera torok do halak tertarik mandohoti perlombaan ini alana warna pe raja na patu pahon totu belgado hadiah si patu pauna tu pemenang dung sidung nasida na melukis dung dipapus di parejo rajaima akka lukisan-lukisan naung adongi piliton nama sada nagabe pemenang jaladunga itiok ibana di batu tuhon ibana ma omma pemenang tarsong kok sudi jolma buasa alana lukisan na pinilit nai nagabe monang di perlombaan ini ima lukisan narwa idau terlihat buruk dan jelek lukisan namang gobar duluk-duluk nahasang jala di kijam duluki langit naipe hulum jala marara adong rombur namanita tongon mak lukisani patuduhon sedang terjadi badai dahsyat ala diturun duluki adong mak air terjun nama cai doras jala betul-betul sangar do idau tahe lukisani dan tertarik kita marmidai alai boasai dipilih rajai gede juara memang pemandangan dalam lukisan itu sama sekali tidak menunjukkan kedamaian akan tetapi sang raja melihat ada cuplikan lukisan yang menarik karena di balik air terjun yang ganas itu ada tumbuh semak-semak di antara selah-selah batu dan di dalam semak-semak itu dilukis seekor induk burung pipit bersarang dan sedang mengerami telurnya dengan tenang, dengan damai. Gabi didok rajaima molo didok hadameon datung gabi suadong paraloan datung gabi suadong sitaonon doh paru kilon gariada tahe hadameo nasi tong ima ditongani paru kiloni iko boydo hitamanangan jala dane roha
Kedamaian bukan berarti Anda berada di tempat tanpa tantangan, tanpa kesulitan. Justru kedamaian adalah hati yang bisa tenang, hati yang damai meski berada di tengah-tengah badai yang dahsyat. Huria nahina olongan. Anggo soni tutu badangan nagui mangalu ate. Jalato hodo na didokni rajai. Asa sonido na litonao tuhita talumoi ma tuhala Kristen mula-mula kobar tu turku jadi tahun kobar tu konteks ai torok do hala Kristen tadok major zaman main margugu jala sakia ha porsionna molo dinggando parbolonna molo dangado akka parut kilon alai kolaro parsorion pitur ganggu do ha porsionna ringgas dohita marminggu, ringgas dohita pertanyaan, molo lancar sudah rencana. Alai, molo sukot natasakapi, dan tajaro lepe khobar tu pangidowatta, boydo gabe losok rohatta marminggu, losok rohatta mamuji Tuhani. Boydo hita burju marsao, ringgas mandohoti ulaun sosial. Marsitutu manupai narikot di tonga-tonga Huria, narikot mangurupi di tonga-tonga masyarakat. Alanya ala nasa udauta dengan jala aman terkendali. Alai molotongok kita menghadapi pengujunan mubadoi saluhna. Odoma warna misteri hidup. HP ini anak kamang duminang kasan sadar dohita na ikut tak adopi do kasusahan. Isi majolma nasohia menghadapi asusaan sudi kita menghadapi ikut adopi do hamaolon tantangan pangunjunan parsorion parmaraan bahkan parsahitok be ikut adopat tado sadar do hita naso margogo hita dangadong huasota jaladang bui hadis wota mambain asa unang ta adopi akasusani tasadari be taboto do takas alai buasa muba rohatta, buasa muba sikapta, buasa muba parsaratta, jala boy muba pabahenatta, ala ro aka parsorioni. Dangadong nian nanggusada siak kitaon, nalomorohana marsai, itu kan isi lomorohana marsai. Dangadong nanggusada siak kitaon, nalomorohana mengadopi parmaraan, dangadong. Dangadong saya ada siap kitaon na las rohana songgop si taon tu ibana dangadong radi laho mangado pihak usul dangadong jala dangadong kita marsakap asa pait manguluna itu tidak ada sudedo ita makalu mahon asa dinggang manyanguluta tiur-tiur pada nakta sudedo hita martangi yang mangido tu Tuhani asa hipas-hipas pamatakta sudedo ita makir asa tulus sudi nasina kapan ni rohatta alai molo balik-balik naido na masa bohado hita marsai do hita ladi marsik korma hita binaheni stres hita meresponi saduhukna molo soni sikapta buhama perjanina lam duk-duk mapak lalaatta mago pak rimon targanggu hai pason jala lilu hapor siau hurian itu hatta nuang taida ma turku jami taon digurut todo jami taon lao paposor rohani akka Kristen mula-mula natongon nasida mengadopi hapor sukon godang natongon marsitaonon naduk-duk sialanya siala pangaleleyon ni pamarentah Harajawan Rom penganiayaan yang dilakukan orang-orang yang berkuasa di pemerintahan waktu itu. Sada namol adupan nasida ketika Harajawan Rom menetapkan, mewajibkan semua masyarakat, semua orang harus menyembah kaisar. Songon nama nomba di bata. Termasuk tu hala Kristen diwajib podo marsoba tu kesar. Songon dia marsoba tu Tuhani. Itu menjadi bukti loyalitas kepada kesar.
Manang isi na marsobah wajib aman. Alay manang isi na soolo marsobah bah ditakut, diuhum, disiksa, bahkan gariada adong na dibunuh. Tutu peraturan ini maralo doi tu hapor siaw ni ala Kristen. Buasa aidang adong si sok baon dukko ni debata. Alani gabe itu dak ala Kristen doi. Dangolo marsobah tu kesa. Alani siala padula yoni torok mahala Kristen nahona lele ditakut, disiksa, jala, dibunuh. Ima hapor suhon nasonggok tu Kristen mula-mula dang nalaho makokop hapor siyaw pasotok kinanya alay molo iko mapor sunas ida laho makokop hapor siyaw na rodi sa iniling na dui jala arga situ tudo pakokopon nai arga situ tudo molo olo nas ida marsitaonon demi iman kepada Kristus. Ai par satok kinan do anggus taono ni alai sare wiling na do yang do pakirimon hapor siaw manang kuaso si leono ni bata alani ini dang di pasoku di bata akan hapor siai ditaduhon si taono ni di pasok di bata do si taono ni mariti habubu onna bahkan dihapus di bata do nasa ilu-ilu siya makanas akaima na diguriton panurat buku pangukapon jala ditongos ma tuhala Kristen na marsitauroni asa marpos ni rohan as jala lehoroni tuhani do tuakka na porsiai tuakka na satia gogo do akulaku aik hanguluan songon naridokna dunga sau audo parjolo jala parpudi bonana jala ujungna alfa dan omega lehononna do tu akan mauwas sian mual aik hanguluan sokola martuhor bolu taida bitul pohon pangukapon sada ayat 2 pangukapon 20 sada ayat ono kamang do ina odo barita nauli barita las roha jalagok uluk-uluk dia kana persea disandok portidion termasuk tu kita lausodo pangapulion nasitong do pakirimon hapor siaon nai dan jadi mabiar akan hapor siai marsitaonon humokop hapor siaon na nampe pola satu namate lahu makokop hapor siaon ai hati dakon itu hanido saluk nai diari paruhumani sebaliknya aka siulah hajahatoni bah akai nagai mabiar ai dangar munagui mandamunihon hajahaton nei siara dopan di debata jala ikolal do uman di debata tu nasida akai masudi di suraton ditongos nei tu pitu huria na adon sadok portidion pitu huria dison ima mewakili seluruh orang Kristen lapatanna universal huria na hinaholongan parukilon dot hapur suhon songon nani adopi ni Kristen mula-mula ditupuk jami tahun tagamon do masai nang dia kapati kiat tasonari lamraga do akasulah jahaton lamar tigura do akadosa jala lamanggogo do akasibahin najan akapanggosa-gosa menadupon halak Kristen suang-soni do musi akan namar musuh do pak halak Kristen ibet teror tindakan diskriminasi molo tailala sairana sodong be hukum keadilan do kebebasan beragama masa do tindakan intimidasi kriminalitas tuaka halak Kristen tetapi kamang begina ikut sadar lo kita odo realitas siadopan ni halak na porsia jala naboy doi membahin madile jalagan duha persiapta alai tunggu hape paru kilon do si taono na taado pinuain salu nai ingot ma holan par satok kinan dui umar gado pakiringota tutuhani umar gado songon dia hita nauloja jalama kokop ha persiaptai gariada melutai ingot bagaimana Kristus dia mengorbankan dirinya di kayu salib dan dia bangkit di hari ketiga
dinahehe ibana na baru peta pesta Paskah marningot haduauta bahnai mai paposor rohat kamangu inang unang nabiarita mengadopi akka parukilon alanido di surat panurat buku pau kaponon panindangion nani idana do nabi negena taringot hadirion di Kristus multaber manang pigahali surat do istilah audo mulana audo pucuna audo parjolo audo parpuri audo bonana audo ujungna manang siang kategori huruf parjolo alfa huruf parpuri omega lapatanda makakam sude pamukapon makakap sude panuratan di buku nabade Kristus do mulana ibana do pucuna lapatanda tidak dibatasi dengan sejarah perjalanan hidup manusia. Parjolo jala parpudi tidak dibatasi oleh waktu atau zaman manusia. Bonana do ujungna artinya dang dibatasi inganan, manang, ruang dunia ni jolmau. Kristus ido na makakam saluhna. Kristus dang boy dihukumi partikian manang sejarah gariada tahe tanomanipe dang boy lau makukubi Kristusi hehe bana di hari patulu asa imana boy paposor rata kamangina ay manokton do Kristusi dang ubah-ubah songoni natwari songoni sadarion la songoni do rori saling lingna heber sak mutulu ibara na parjolo tubuh sian nasa natinoppa hok do hatanai do patik nai tujol mai asa mangol di bagasan habadia oni debata jalan toktom do debata maniok tangan yak kana marsihot ibana gariada tehe di do dia di debata do akana porse tudos songon ina mangari poso-posona kuasi modo geneti songo poso-poso na ibaru tubuh na toktom do ibana mangaramoti pada lata jala tong do ibana mandopang akasibahin naja maradok po kita sai di parorot jala di tubuh di batado kita mamulus pardalanan ni ngoluk tahun alani akamang inang songon sayembara lomba lukis nabi nani razai bahwa hidup damai itu bukan berarti kita hidup tanpa tantangan tapi justru kita harus menghadapi berbagai tantangan dan modal kita sudah ada yaitu dengan kebangkitan Kristus. Saya tapasol maderita tibana jala toma tahati dakon habal gaun waso dohot holong ni rohani Kristusi makokot pita. Amin. Mauliati maali di bata di hatam dabede takas dia tidakon hodo bonana hodo ujungna hodo le Tuhan na parjolo jala hodo na parpudi hodo salililingna omma na paposon rohanani akana porsia tuho sai dongani mahami tutu manang tu dia hami mangula-ula nami manang tu dia hami mangalakka dia kapardalani ulunami jara lehon gogo tuhami molo pewar piami ragap akapar kilon parbogoi hami laho mangadopi mangasahon Kristus Yesus. Amin.